أحيانا إلى أحد في الأسبوع كم مرة؟ يعني تقريبا كل يومين ثلاثة. كل يومين. كل هنا يعني كل يومين ثلاثة هنا. لازم سيدنا حمزة وبدأ الشهر. Terjem saya. Ini sahabat KSNS, beliau menyampaikan bahwa beliau ini kesini ini 2 hari sekali, 3 hari sekali itu datang ke sini. Dan tujuan beliau ingin berziarah ke syuhada Uhud, orang-orang yang syahid di peperangan Uhud, terutama Sayyidina Hamzah. Beliau adalah paman dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana beliau selain dari pamannya Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau juga adalah saudara sesusu dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi selain beliau itu paman, beliau juga saudaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah kejadian Uhud ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam sering menyampaikan kepada para sahabatnya bahwa beliau adalah asadullah, macannya Allah subhanahu wa ta'ala di muka bumi. Masya Allah. Dan kedatangan ke sini adalah untuk mengucapkan salam kepada syuhada Uhud, sebagaimana yang dicontohkan, disunnahkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berziarah kepada syuhada, terutama syuhada Uhud, dan berziarah kubur, karena berziarah itu masyru', disyariatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mengingatkan kepada kematian. Nah, وبعد ذلك أخي كيف نظرت مدينة؟ مدينة بلد بركة، مدينة ومكة يعني اليوم عظمتهم في الإسلام، مكانتهم في الإسلام ربنا المدينة هي المصرف لها مصرف سيدنا النبي، في منايا سبحانه وتعالى أنه يسيب مكة ويجي المدينة عشان خاطر يكمل الدعوة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا نعم أنا أترجم شوي. Nah, ini saya tanya tadi beliau bagaimana pendapat beliau tentang Madinah. Kata beliau, Madinah, Mekah adalah negeri yang barokah, terutama Madinah ini karena menyambut kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan pertolongan, dengan kebahagiaan. Orang-orang Madinah menyambut Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cinta. Beda kejadiannya dengan orang-orang Taif, sebagaimana yang terkenal, mereka orang-orang Taif sebenarnya mendapat kesempatan untuk menjadi Madinah. Tapi orang-orang Taif itu tidak pandai menggunakan kesempatan. Mereka tidak menyambut Rasulullah, melainkan mereka menyambiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan orang Madinah. Orang Madinah menyambut Nabi, dan sehingga orang Madinah dikatakan sebagai Ansar, sehingga ini adalah negeri barokah. Dan tadi beliau juga menyampaikan sebelum saya ketemu dengan secara secara rekaman ini, tadi sempat saya ketemu dengan beliau. Kata beliau, dan orang-orang yang paham, dia akan mengharap dia akan wafat di Madinah. Karena Nabi SAW bersabda, barang siapa yang bisa wafat di Madinah, kif? Mat fil Madinah, kif? Hadis hadis Hamzah, hadis syarif. يعني من فضائل المدينة من استطاع منكم المدينة فليمت. Ini ada hadis dari Nabi SAW. Siapa di antara kalian yang bisa wafat di Madinah, maka wafatlah di Madinah. Tapi bukan bunuh diri. Nah, kalau bunuh diri ya salah. Ya, jadi emang wafat secara ajal dari Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang baik, husnul khatimah. من فضائل برضو أهل المدينة
المدينة أراد بأهل المدينة بسوء عذابه الله كما يزيد الملح في الماء. يريد سوء لأهل المدينة، يريد سوء يعني أي سوء لأهل المدينة. ربنا سبحانه وتعالى يحرم، أو ربنا سبحانه وتعالى ضده ليأذي أهل المدينة. لأن أهل المدينة هم ناس كلمة لي في الماء كيف قبل؟ كأن عذابه الله كما يزيد الملح في الماء. Ada hadis syarif. Jadi beliau juga mengungkapkan hadis barang siapa yang menghendaki keburukan untuk ahli Madinah, ya, berbuat kezaliman kepada penduduk Madinah, itu dia akan mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Dia akan dihancurkan sebagaimana air dihancurkan dengan garam. Yani al-ma' bil milh. Diazab. Jadi itu bahaya. Itu saking itu daripada kemuliaan orang Madinah, karena ahlul Madinah yastakbilun an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyambut kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam bil mahabbah, dengan cinta. Innahum mukhtarin mukhtarin hum yawm as-salam, mukhtarin Rabbuna subhanahu wa ta'ala. Ya. Jadi karena kata beliau, dan orang-orang Madinah itu selalu terpilih. Mereka yang tinggal di Madinah terpilih dari Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah kita kalau ziarah ke Madinah salasa ayyam minal muqimin. Ha? Law ji'na al-Madinah ada ahlu ashabul umrah ayanan ala al-aqal salasa ayyam. Ada minal muqimin fil Madinah insyaallah. Insyaallah dijadikan ahli Madinah. Ya, walaupun makanya 3 hari, apalagi walaupun misalnya sehari, niatkan menjadi ahli Madinah. Nah, Madinah ada lagi hadis yang beliau sampaikan, Madinah khairul lahum law kanu ya'lamun. Madinah akan lebih baik baginya agar kalau mereka mengetahui. Jadi Madinah aduh subhanallah. Jadi Madinah itu lebih baik baginya kalau mereka mengetahui. Lakin aktsaruna la na'lam anil Madinah. Amin amin amin. Doa. Amin. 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 Jazakumullah khair على الموائد. جزاكم الله خير. خير الكلام النافع. Amin. Amin. Beliau menyampaikan semoga Allah memberkahi Indonesia, Allah memberkahi penduduk Indonesia dan memberkahi kaum muslimin di Indonesia. رحتم الإندونيسيا؟ إن شاء الله. هنا في المدينة، هم هنا كتير في المدينة، في المدينة المسلمين كتير، أصدقاء فريندز يعني. أصدقائك في إندونيسيا. إن شاء الله هم يشوفون. إن شاء الله. Dia bilang banyak teman-temannya orang Indonesia karena banyak orang-orang Indonesia ke Madinah. Saya bilang insya Allah ada sahabatnya yang nonton, ya. Insya Allah. Jazakumullah khair. Sayyid ismak min? Haisam. Haisam min Mesir. Jazakumullah khair. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan lewatkan hijab. Dia itu ini yang satu pagar ini itu adalah komplek perkuburan orang-orang yang syahid di perang Uhud. Jadi di dalamnya itu ada Sayyidina Hamzah, ada Sayyidina Mus'ab bin Umair dan para sahabat. Yang bikin anak sering tersentuh melihatnya, antum lihat itu basah. Itu yang tengah tuh, di dalam yang pagar air basah seperti ini, kan nggak ada hujan dari kemarin kita di sini, nggak ada hujan, ini kering semua. Kalau kita lihat, dan debu-debu sekitarnya kering semua, tapi itu kayak banjir dan merah, warnanya itu merah,
warna hijau, bukan warna hitam, tapi warna merah. Jadi ini sebagai bukti bahwa mereka adalah orang-orang yang benar-benar syahid di sana. Benar-benar, makanya orang syahid itu nggak usah dimandikan. Karena apa? Karena darah dia mereka akan menjadi saksi di yaumul qiyamah. Jadi kalau kita lihat-lihat kayak begini nih hasilnya nih ya, hidup ini kita harus ya berjuang di jalan Allah SWT. Insya Allah kan. Itu sahabat bisa ngeliat gak sahabat ke SNS? Bisa ngeliat ya? Jadi kok kayak banjir gitu ya sahabat? Basah. Setiap anak kesini basah, anak nggak pernah ngeliat itu debu kering. Dan semua para penziarah ini, dan mungkin banyak yang menyaksikan acara ini, setiap datang ke sini lihat, itu kalau dari sini jadi kelihatan lebih jelas. Debunya itu tidak kering, selalu basah dan berwarna merah. Ayo, kita sekarang ziarah ke sana. Kita ziarah bersama-sama kepada syuhada Uhud sebagaimana disunnahkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Rasulullah sering kesini nanti. Rasulullah senang cinta sama orang-orang Uhud. Ini sahabat KSNS, tadi saya kehausan jadi saya beli air di sini. Pas lagi ngobrol sebentar, ternyata Masya Allah beliau ini penduduk asli kota Madinah. Anda Bet? Oh, Anda Betukum. Ini mana Fajar? Oh, di sini beliau ini bertetangga dengan Uhud. Jadi beliau bertetangga dengan Jabal Rahmah. Satu yang istimewa, yang ini pendidikan buat kita semua. Ini kan tempat ini kan boleh dikatakan ya tempat para penziarah banyak datang. Ya boleh dikatakan tempatnya apa? Tempat penziarah banyak datang, jadi banyak turis di sini. Tapi harga air di sini dengan di luar sini sama. Wahid real kan? Fil kharij wahid real, wa fi Uhud wahid real. Kullu Masya Allah. Ente kenapa ente la tabi rialain wa rasulullah? Nah. Oh, dia bilang alhamdulillah. Ana mau satu real dia bilang, sama dengan yang lain. Katanya supaya kenapa? Supaya menjadi kebaikan. Di sini semua tempat sama. Satu real semua. Subhanallah, emang satu real semua harganya. Maksudnya tidak memanfaatkan. Yani banyak az-zairi terus ya be. Tidak. Allah muslimin. Oh, yang penting bermanfaat untuk muslimin dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tadi sebelum ini saya juga sudah ngobrol tentang kepada beliau. Ana bilang antum ini Masya Allah. Jadi ahlul Madinah. Dia bilang orang muslimin semuanya Masya Allah. Dia bilang orang muslimin kullu Masya Allah. Muslimin. Muslimin semua dalam kebenaran dan dalam takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua muslimin Masya Allah. Semua muslimin sama. Mau Madinah mau bukan Madinah semua sama kata beliau. Muslimin semua satu. Baik yang di Madinah maupun yang di luar Madinah semuanya menyebut Allahu Akbar. Masya Allah. Jazakumullah khair. Fi nasihat lil ummah. النصيحة ثانية الإيمان والصلاة نعم حبه فيه زي ما حبه نعم Syekh ini saya minta nasihat buat kita semua. Dia bilang nasihat semuanya baik. Yang penting kuatkan iman, mendirikan salat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mencintai muslim seperti mencintai diri sendiri. Masya Allah.
مثلا روح زي محل كده ما يحصل إيمان أنت في أزمة ممكن. Nah, kamu datang kemana saja, tapi kalau di dadamu tidak ada iman, kamu tidak akan senang tinggal di tempat itu. Tapi selama kita ada iman, maka disitulah ada kebahagiaan. Masya Allah. Jazakumullah khair. Assalamualaikum. Fadal. Ada. Sempurnakan bacaan Al-Quran hanya di MNC Muslim. اللهم يدخل نيتنا في نيتنا وأعمالنا في أعمالنا. الله أكبر بالنبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله مالك يوم الدين. السلام عليكم يا سيدنا حمزة. السلام عليكم سيدنا عبد الله بن جحش. السلام عليكم سيدنا مصعب بن حميد. السلام عليكم يا أهل أحد. السلام عليكم ورحمة أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم وعلى الرجال الصالحين. السلام عليكم صلوات ربنا عليكم ومغفرة ربنا عليكم ورحمة ربنا عليكم ورضوان ربنا عليكم ورحمة الله ورضوانه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم ببركة هذه الزيارة اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان خصوصا في إندونيسيا. اللهم اهد الحرمين الشريفين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام واجعلنا من أهلك يا أرحم الراحمين واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم لا تدع لنا في مشروبنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعثنا في يوم القيامة مع شهداء أحد وشهداء بدر والنبي صلى الله عليه وسلم وجميع المسلمين من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. Sahabat KSNS, jazakumullah khair mengikuti ziarah sampai ke makam Syuhada Uhud. Di sini lebih jelas lagi tanah itu basah dan merah. Lebih jelas lagi. Dan saya tadi mengucapkan salam kepada para syuhada Uhud sebagaimana Nabi SAW datang dan mengucapkan salam. Nabi SAW datang dan mengucapkan salam kepada syuhada Uhud. Dan insya Allah salam kita sampai kepada syuhada Uhud. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kemuliaan bisa bangkit di yaumul qiyamah berjumpa dengan beliau-beliau para syuhada Uhud dan dengan pemimpin kita semua Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan orang-orang yang kembali ke rahmat Allah fi sabilillah ahya, mereka semua hidup inda rabbihim yurzaqun. Mereka semua hidup di hadapan Tuhan mereka dan mereka senantiasa diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sahabat KSNS, kalau dia di sini ada Sayyiduna Hamzah. Sayyiduna Hamzah ini kalau dilihat syahidnya sangat mengenaskan bagi pandangan mata biasa manusia. Kenapa? Karena dia ditombak oleh Wahsy. Wahsy telah menombak Sayyiduna Hamzah radhiyallahu taala anhu. Akhirnya setelah itu diberikanlah jenazah Hamzah ini kepada Hindun.
Hindun saat itu dendam dengan Hamzah. Dirobek dadanya Sayyidina Hamzah dan dikunyah jantungnya Sayyidina Hamzah. Dendamnya Hindun. Inilah ciri-ciri orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang beriman kepada Allah jangan melakukan hal dendam semacam ini. Kita diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk saling memaafkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat memberikan apresiasi besar kepada umatnya yang pemaaf. Sebagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam. Namun lihatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa beliau itu sakit hatinya, beliau itu betul-betul sedih akan tindakan dua orang ini, Wahsy dengan Hindun. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabiur Rahmah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus engkau ya Muhammad melainkan rahmat untuk sekalian alam. Sahabat KSNS, setelah Fathu Mekah, Hindun dan Wahsy menyatakan Islam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mencegah keduanya untuk masuk Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mensahkan keislaman Hindun, mensahkan keislaman Wahsy, sehingga keduanya menjadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun Nabi meminta kepada mereka agar tidak sering-sering menampakkan wajah mereka kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena Rasul teringat dengan Sayyidina Hamzah di Uhud. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima keislaman mereka. Coba kalau kita, mungkin kita udah, wah jangan ikut kita dah, nggak ada dah, ente udah bunuh paman Hana, ente sekarang mau ikut Ananda. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabiur Rahmah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ini uswah buat kita semua. Nabiur Rahmah. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepada kalian semua seorang utusan Allah Subhanahu wa taala dari kelompok kalian, artinya dari manusia, bukan dari malaikat, bukan dari jin, dari manusia. Min anfusikum, orangnya mulia, dan orangnya itu Nabi sallallahu alaihi wasallam itu senantiasa kepingin semua umatnya itu beriman, dan beliau itu memiliki jiwa penyayang. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dari taubat sesungguhnya Wahsy kepada Allah Subhanahu wa taala waktu zaman dia kafir, dia bunuh Sayyidina Hamzah. Ini sahabat KSNS, ada satu ulama membuka hikmah di sini. Jadi waktu Wahsy menombak Sayyidina Hamzah, Sayyidina Hamzah melihat yang menombak adalah Wahsy. Di saat itu Sayyidina Hamzah mendoakan hidayah untuk Wahsy. Mendoakan hidayah untuk Wahsy. Limadha? Karena lewat Wahsy juga dia menjadi syahid. Dia doakan Wahsy agar menjadi hidayah. Wa subhanallah, Wahsy mendapat hidayah. Dan seorang yang mengaku nabi yang bernama Musailamah Al-Kadzab, mengaku nabi, namanya Musailamah Al-Kadzab, itu ditombak oleh Wahsy. Yang ngaku nabi itu dibunuh oleh Wahsy dengan tombaknya Wahsy di zaman kepemimpinan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dan perang itu dipimpin oleh Khalid Ibn Walid radhiyallahu anhu. Kata Wahsy, aku pernah membunuh dengan tongkat ini orang yang paling dicintai oleh Allah dan Rasulnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan aku telah bertaubat kepada Allah dan aku tebus kesalahanku dengan aku menombak seseorang yang paling dibenci oleh Allah dan paling dibenci oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam karena mengaku nabi. Karena tidak ada lagi nabi setelah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa khatamun nabiyyin, imamul mursalin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sahabat di sini juga ada Mus'ab bin Umair. Kita tahu bagaimana akhir hayatnya Mus'ab bin Umair. Namun karena waktu tidak memungkinkan, insyaallah kita lanjutkan. Ikuti terus KSNS The Journey. Semoga bermanfaat insyaallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wa akhukum fillah Fikri Tariq wa nastaudiukumullah jami'an. Doakan KSNS agar dijaga oleh Allah.
والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.